Ekali ma wodi ya Matuu nĩmaĩkĩĩthĩw'a ũiiti mwaĩlu kumana na kwambatw'a ndeve kwa sivitalĩ wa Matuu Level 4 nginya Level 5. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya Matuu, MCA Judas Mbilindawa nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwaĩlya masivitalĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũvikĩĩa ũiiti wa mĩtũkĩ na wĩ mwanya. Ndawa nĩwaelesya kana kũminũkĩlĩlw'a kwa mũlati wa sivitalĩ wa Matuu Level 5 nĩkũũtuma sivitalĩ ũyũ wĩthĩwa na wing yĩ mwanya ya kũndũ kwa nzeve, kũndũ kwa X-ray, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu. Ben Musawe na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko, Ndawa nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Matuu kwaĩla kwa ũiiti sivitalĩnĩ wa Matuu, ĩtina wa w'o kwambatw'a na kũtw'ĩka Level 5. I went before the house, that is the County Assembly of Machakos, and I tabled a motion ĩkwasya kana sivitalĩ witũ wa Matuu wĩ katĩ ka nyamũ ĩtawa highway, na ma accident meekwa onthe, the facility cannot be handled. Victim ila syaetwe vaa, kwoou ve need ya to upgrade this facility from a level 4 to a level 5 facility. I convinced the honorable members na ma agree nakwa na ma approve kana sivitalĩ ĩsu nĩ yambatie ĩvike level kyaũ? 5. Ndawa nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwaĩlya masivitalĩ no kana kũthĩnĩkĩa ũiiti wa mĩtũkĩ. Katika prayers syakwa, syĩndũ ila navoyie, navoyie syĩndũ itano. Item number 1, nĩkwenda casualty wing, nũndũ mbasi yavalũka vaa ĩkwĩta andũ 50. Karumu kala matwawa vaa nĩ ka 9 by 9, ũkethĩa vaioneka ũndũ meũiita. Kwoou nasya, silikalĩ nĩtwakĩe casualty wing. Again, kũsoma ũndũ twoonie ĩvinda ya COVID-19, andũ makakwatwa nĩ thĩna wa oxygen, na ũkethĩa kũi oxygen. Tasya tĩke nyamũ ĩtawa oxygen plant in our facility, nĩ kenda ĩ oxygen ĩproduciwe within the facility. Na vandũ va kwĩkĩa mĩtũnginĩ, we just pipe to every department. And that was approved. The other issue that we agreed, ĩtaisye katika that casualty wing, tĩmwe na ICU, 6 bed capacity ICU, na tĩimba na HDU, there are 3 bed capacity. Kĩla kĩngĩ twaneeni, twasya within the facility, tĩmwe na additional theatre. O ĩngĩ, Ndawa nĩwaweta sivitalĩ wa Matuu Level 4 wathela, nĩwĩkĩwa ũkava wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kana casualty wing, oxygen plant, itanda sya ICU, nyũmba sya ũthĩnzi, X-ray, katĩ wa ingĩ, syonthe kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũiiti. As we talk, ĩ casualty wing yĩ mbake, na nĩtũetie, nĩtũuie masini ĩtawa CT scan, nĩ ũiwe, na twĩna masini ĩngĩ ya MRI, nĩ ũiwe. Kĩla tweteele, ĩ building, ve vandũ vaigwa vekĩwa mũomo wa double, nũndũ wa nyamũ ĩtawa radiation. Nũndũ vakũnĩawa mĩndũ, vakũnĩawa X-ray, ve nyamũ ĩtawa radiation. Kwoou mũomo wĩo wĩkĩwe wa double. So we are waiting for the contractor atwĩkĩe mũomo wĩva? Atwĩkĩe mũomo ũsu wa double. Na ĩ sivitalĩ ĩsu, kana project ĩsu yavandiawa na three budgets. Budget ya myaka 3, mwaka wa mbee, wa kelĩ. The remaining bit, budget yao ĩthela next month. Nĩw'o twĩkaa, nĩw'o tũkũvĩtũkĩthya budget yao. So I want to need to confirm to you kana kĩu tũe vinyanĩ wa Ngai na wa silikalĩ ya Masakũ, that is going to be done. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.